lira falan yapar. Aynen bence iyi. Günlük 1500 lira falan. Mama yedin mi? Su içtin mi? Kaleşiye yedin. Daha önce hiç uçağa binmemiştik. Havaalanında doping tankası CEO'su Mert Bey bizi karşıladı. Şaşkınlığımı gizleyemedim çünkü biz sonrakine ömrüm yetmez belki de ölürüm ölüm çift vur hadi ben de seni kurşun bile yetmez aşk insansız mutluluk gibi bile sormadan beni kalbine koy sana uyma bir tek beni anla yere sor sonra gelip bana anlat yarımsa tamam vicdansız insan aşksız olmaz aşk insansız vicdansız insan aşksız olmaz aşk insansız çok feryat isyansız. siyah çay, şeftali lezzeti. Ne varsa içinde ya söyle ya da
O zaman koç diyoruz. Yani bu çağ dışı metotları Ekipler emekli de değil ama. hepsini garantiye al. Çevirileri oldu yani. Radyo. Çok uzanırım. Radyo! Kayseri pastırma. Kayseri pastırma! Al sana pastırma. Kayseriler Adana kebap. Adana kebap! Samsun pide. Samsun'un çok meşhurlar var, çok. Tabii evdekiler bildiler bile. Hele memleketinde olanlar o yemek türlerini Çorum devremisi. oğlum yemekler Devremi ne yapıyoruz abi? malzemeleri sayıyorum. Çorum. Son bir hakkınız kaldı. Sen bileceksin bu kadar. Gelin. 6.45 seni yetiştireceğiz. 5 yetiştirmeyi söyleyeceksin ama öyle geldiğin için çalıyorum. Tamam, ne istersiniz? Biz bunu Arkanda. 90'lar, 80'ler. Ha, Ama sırf sizin aklınızda 90'larda çalarım. 80'ler, 90'lar. Siz sabahçısaydınız, biz sabahçısaydınız. Dörtte misiniz? Evet. Ona getirmek Ben, var. ben o zaman zaman kazandırmam. Fazla bir çağırsak